Кумонько, хотіла вам розказати, бо мій Юрик дуже любить таких файних, видите, і я. От таку фігуру. То вы сьте мали таку красну фігуру, треба нашу полівку їсти китайськыми паличками. Та будете така файна, і я. Нє? Не знаю, ту Марічку чи. Давайте, а ну. Не знаю. О, а ну,